Сәлам, кызлар, малайдар. Азаматты күрмәдегезме? Ошонда гына күрешәбез дигәйнек. Беләгезме? Ул яңы гына ниндәйдер сит батшалыктан кайтып төшкән. Ысын, үзе телефондан шылтыратып шулай тине. Анна йөреп ята. Яттыш кенә сумадан тотып алганмы шул? Күстәнәсе лә бардыр. Шул кадәрем алып йөрдән буш кайтмагандыр әле. Сәлам, Азамат, Азамат. Хамылыла пахитәле, шундай хуз булар дейме? Шаяртта оҡшамаймы? Улайһа, ошолай. Сәлам, Азамат, самокат. Йонсума барбар, Рәсимәйнәгә еткер алмайһың. Кемгә? Бер ҡунаҡ булған Шәғирә инәйгә. Рәсимә ураҡ синаға. Шунан киләм дәһә. Шунан батшалыҡтан килә ятам тигәйнең түгелме? Ҡупырыш. Бер ҙә шыттырмаймсы, ышанмаһаң. Әйҙә күрһәтәм. Әйҙә. Азамат, нимә күрһәтәһең миңә? Ҡайҙа ҡарайыҡ әле? Ишек алды батшалык. Һивелде барса халык. Унда ҡыҙыҡ уйындар, унда ҡыҙыҡ йыйындар. Сер тулған һәр мейешкә, мөғжизәләр өлөшкә. Тауыш килә һәр яҡтан, шырыҡ-шырыҡ көлөшкән. Ишек алды ҙур майҙан, ҙур ҡояштан, ҙур айҙан. Мең төрлө уйын бара, уйлап сығарып ҡайҙан? Йомшаҡ тауышынан таныным Рәсимә Ураҡ Синаны. Ысынлап та, бала батша тиҙәр бит. Вәт шуға балалар уйнаған ер батшалык була инде. Тағы нимәләр эшләнегеҙ унда? Төрлөсә тырыштык. Сырҙа сыу бәләкәстәр, алһыу бит төймәкәстәр сәңгелдәккә йүгерҙе. Иң сосо, иң зирәге Сәлимә алдан өлгөрҙө. 1, 2, 3. Эй, эйә, түбәһе күккә тейә. Үргә менә иһима, түбән төшә иһима. Сытырлап күҙен йома. Балаҡайым, ипләберәк ысҡынып ҡолап ҡуйма. Берәм-берәм эйәләр, геү-геү килеп көләләр. Төшә-төшә, ергә теймәй, ҡурҡаҡ була, кемдәр эймәй. Менә-менә күккә етмәй, был шәп атты кем һуң икмәй. Ҙур майҙан ишек алды. Әйҙә тиҙерәк майҙанға. Кем өйҙә тороп ҡалды? Йә батшалыҡ, йә майҙан Рәсимә инәйҙең ишек алды. Балалар Шәғирә йәшәне, әллә ҡайҙан күренеп тора, эҙет. Түңәрәкләп торҙолар, яңы уйын ҡорҙолар. Бесәй сысҡан яңыса, ҡалғаны баяғса. Әйтте Ильяс һанамыш, танауын тартып мыш-мыш. Балдағы сыҡһын ситкә алдағы. Сысҡанға сыҡты Самат, бесәйгә булды Булат. Мыйыҡтарын һелкетеп, бесәй бер аҙ уйланды. Сысҡан йылп итеп ҡалды, бесәй тағы алданды. Уйнай-уйнай хәл бөттө. Туҡтайыҡ инде, етте. Арығандар ҡоланы, рөхсәт һорап торманы. Ҡуй тиеүсе булманы. Эҙләйҙәр яңы уйын, таптылар яңы яйын. Уйын уйнала, көйләп, бер һикереп, бер һөйләп. Ҡара әле, Азамат, бер дә бушатмағандар да инде һеҙҙе. Эйе, баҡсанда йөрөтөп күрһәттем. Ысты, балалар ысты. Ая, уйнап арып киткәнһегеҙ себешкәйҙәрем. Әйҙәгеҙ әле мин һеҙгә ағастарымды күрһәтеп алайым. Шиғыр менән һыйлайым. Әйҙәгеҙ әле, ана шулай итеп. Балалар, был ағас. Алмағас. Минең бер шиғырым да бар алмағас тураһында. Алма, алмаһы, әллә өйҙө балаһы.
Юк, ул бит әле үсмәгән, алһуланып, бешмәгән. Алкалар, алмасыктар, озын кирпекле суктар. Кояш бер үбеп алыр, биттәре алһуланыр. Алмагас безне һайлар, иң тәмле алма һайлар. Ого, калай матур кастар. Исемдәре ничек? Ә был ят матур куак, ул Ясмин дип атала. Хуш етен бергә Ясмин, еткә емиртән кисен. Баксамды ямләй генә, һавамды тәмләй генә, сәйгә һалып тәмләйем, кәефемде ямләйем. Ясминем Ясмин генә, еткәмәем мин генә. Килегезсе балалар, һаваларда балдар бар, балланып калайык бер. Шунда йомар туган ер. Был сияхысын беләм. Әйе, был сия, был борсаклы сук сия. Борсагына кем тия? Борсактары кыдарыр, еусыһы кыздардыр. Малайдар сия йыр, кефәгә бер ус һыйыр. Тургайдар сия сиртер, хутын япракка һирпер. Үрелмә, сия бешен, уска өҙөлөп төшен. Әйдәгеҙ мин һеҙгә ҡарағаттарымды ла күрһәтәйем. Мин дә уларға арнап шиғыр яҙҙым. Бына был ҡара ҡарағат. Ҡара ҡарағат. Ҡап-ҡара был ҡарағат. Суҡтары мәрйен сәйлән, япрағы тәмле сәйҙән. С витаминын дия, өләсәйем ҡаҡ ҡыя. Ҡарағат ҡара-ҡара, ҡаранан да ҡап-ҡара. Ҡап-ҡара булһын әле, бешеп ҡарайыр мәле. Эскә тия йәшеле. Шуға беҙҙән йәшенде, япрaq аҫтында бешә. Шунан күнәккә төшә. Сәскәләрем дә күп минең. Бына быныһы люпин, бүре борсаҡ. Сәскәләрем тап ҡурсаҡ тип ултыра. Шәмдәй балҡып яналар, ҡояшҡа ҡыуаналар. Яҡтырған таңдай алһыу, күбәләктәй көрәнһыу. Оҙаҡ йәмле ултырам. Һибегеҙ иртәле, кис һыу. Ана сәскәләр, раузалар. Бына был сәскәләр раузалар, ысынлап та шулай. Ҡалай матур сәскәләр, пиондар. Рәсимәйнәй, киләле, шиғырыңды һөйләле. Эйе, Илездә был пион, ә башҡортса исеме уның дөрдөр тип атала. Ҡупшыҡай сәскә дөрдөр. Матур ҡасты бер көлдөр. Таждары балҡып китһен, нуры күктәргә етһен. Ал, ҡыҙыл, ап-аҡ сәскә, оҡшаған ялбыр сәскә. Ҙур бүләк ул байрамға. Ихлас ҡотлап барғанға. Дөрдөр баҡсаның йәме. Һин уны үҫтер, йәме? Ярай. Ә бына быныһы бөтнөк. Башҡортса исеме уның бөтнөк, ә русса мята тип өйрәнгәндәр беҙҙең халыҡ. Бөтнөк тә бөтнөк, бөтнөкһөҙ бөттөк. Бөтнөктө дауаны ҡыш буйы көттөк. Хуш етле бөтнөк. Сәйҙә лә бөтнөк, бәйҙә лә бөтнөк. Сырхауҙар ҡастылар, бөтнөк тә бөтнөк. Баҡса тулы бөтнөк. Бөтнөк барҙа бөт-бөттөк. Бөт-бөттөк, тинеләр. Баҡсаң Рәсимәйнәй, матур ғына икән. Үҙеңә оҡшап ҡына тора икән. Ҡарале осоҡайҙар. Телдәре ниндәй матур итәр уларҙың, ниндәй тәмле. Үҙегеҙгә рәхмәт, ҡыҙҙар, миңә бөгөн шулай килеп ҡунаҡҡа. Һеҙ минең сәскәләрем янында сәскә күк булып йөрөнөгөҙ бит әле бөгөн. Ҡалай ҡыҙҙарыңдың теле татлы. Рәсимәйнәйҙең үҙен ҡупайтҡанһығыҙ бит. Шунан шиғырға туйып ҡайттығыҙмы? Шиғырҙар ғына түгел, тәмле кәстәрҙә мул эләктем. Хәҙер ҡәҙерле ҡунаҡтарым минең. Һеҙҙең менән тәмләп кенә сәйләп алайыҡ әле. Сәйләп тинеңме? Эйе, икмәкләп, кәнфитләп, ҡоймаҡлап, Данил. Ҡаймаҡлап, печеньелап, тортлап, шоколадлап, тәмләп. Мәмәйләп, сәйләп, рәхәтләнеп, һыйланып алайыҡ әле. Ҡалай шәбәйтегеҙ. Афарин, балалар. Күмәкләп бер шиғырҙы әйтмәләп тә ҡуйҙыҡ. Әйе. Ҡалай тәмле
коймактар. Тәмлекәстәрҙе бешерергә лә, уларҙы маҡтап яҙырға ла ярата Рәсимә Ураксина. Шау аш-һыу хаҡында китабы ла бар уның. Бөтә башҡорт аштары, уларға бәйле йолалар тураһында шиғырҙар ҙа һыйғанында. Ошоны әйтәһеңме? Тәмле, тәмле, тәмлекәс. Исеме лә тәмле генә, шулаймы? Эйе, бына тағы ла бер китап. Ҡайҙа? Быныһы миңә бигерәк оҡшай. Туғанлыҡ атамалары, нәҫел-нәсәп хаҡында шиғырҙары ингән унда. Йоморо, ер сары. Шағираның арнауыстар, тиҙәйткестәр, ҡупайтҡыстар йыйылған тағы ла бер китабы бар. Беләм, бәпес ҡуймағын. Һеҙгә оҡшанымы миндә бөгөн ҡунаҡ булыу? Рәхмәт, Рәсимә инәй. Саҡырғаныңа рәхмәт. Хәттәр ҡунаҡ булды. Ивет. Эйе, рәхмәт килеүегеҙгә. Күңелем тулды, шул тиклем рәхәт булды һеҙҙең менән. Тағы ла бер китап яҙырлыҡ булды. Күрҙеңме? Шул инде. Батшалыҡ та ишек алдында йөрөп, Рәсимә Ураксинаның үҙендә ҡунаҡ булғанда, эре генә «шул инде» тигән буласы. Юҡ, йәһәт кенә үтте лә китте, тием. Анһат, тәмле нәмә күп булмай ул. Йә, хушлашайыҡ. Һау булығыҙ. Тыныс йоҡо.